Hello. Hello. Kaway-kaway sa mga ice cream. Tag 50 lang na ha. Yami sila Wilde, latte palay. Every single night and day. I'm easy. And someone Demi na binigyan niya pang pagkaon. Okay. Everything about you. Yahay, sana all ice cream. Kaning isa. Dili pa kadaon. Kaning isa dili pa kadaon. Patalugangan. Gangan. Pantay mo na na. Atubo na wala mo face. Nanalo po yan po. Happy birthday, Kuya Troy! Ayun! Ito yung mga handa namin. Ayun, ang sarap. Meron pang sinabawang gata. Ayun! Ayun, si Alil! Hello, Ling! Hi, Ling! Hi, Ling! Meron pang prutas. Marami kami handa ngayon. Kinilaw. Ay, impas. Para, pundadur. Sarap ng ulam namin. Hello guys, kaway-kaway kayo sa video ko guys. Yun. Snack time muna kami dito guys.